Alɔŋ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ nɛy ti naath diaal mɔc ŋa kɛ tham gat tɔa. Ɛmɛ ciaŋ mɔc kɛ tham ɛ jɛn ku ŋa̱t kä la wëë kä luaŋ kɔ bia message dan bia cia. Cɛ yɛ ner kɛ thiaŋ kɛ runwaŋ kɛ cäŋdäär kɛ thaŋ ni kɔn diaal. Ta̱a̱ kä ti tɔt ti gör ɔ bä nɔ raar, kä ti tɔt kɔn bä nɔ raar ci kɛ news. Gör ɔ bä ruac kɛ ti kɔn lat kɛ ruac community kä dan. Advice mi kamɛ community ni kɔn tin kɔn tekɛ riɛk kɛ tɛmɛ. Aŋa kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn. Kɛ nhiam kan wä ruac, ruac dee topic dee kɛɛliw bɛ wä kä Bentiu. But tɛk guam tɔn mi gör ɔ bä kam Lɔw Nuɛr. Kan wä kä ruac nan lat dee kɛ ji̱ Bentiu. Yɛn Lɔw Nuɛr community tɛk advice mi kamɛ yɛ. Kä wɛ kä gal Lɔw kä diaal kɔn tekɛ media ni. Nɛy diaal kɔn tekɛ media ni tɛk mi gör ɔ bä lar yɛ. Cieŋ tɛkɛ lia̱a̱, tɛkɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t. Kä gua̱a̱th ɛmɛ ci kɔn ɛ kui̱c ɣöö jɛn ɛ bɛ ben. Kɛ kɔn ready kɛ jɛ. Duŋdɛ ɣöö kɔn nɛy tin diaal kɔn te nan. Kɛ kɔn ji̱ kɔaar nɛn ti kɔn te piny. Tɛm ya go̱o̱rä bä la̱r yɛn a. Gua̱a̱th ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ ciɛ gua̱a̱th kɛ luɔ̱c rieni. Mi tɛɛkɛ ram mi ruac. Mi tɛɛkɛ mi cɛ ciac raar kä mi la̱t kɛn tämɛ nuɔ̱ɔ̱rä diaal ti kɔn ci mat. Ciɛ gua̱a̱th kɛ luɔ̱cdɛ. A gua̱a̱th kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi ɛ guiy kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä nɛn kɛ. Bi focus kä min te nhiamdu. Kɛ ɣöö mi lät kɔn nɛn tämɛ go̱o̱rɛ ca̱ran kɔn diaal. Go̱o̱rɛ buɔ̱mdu ji̱ ram mɔ te nän ɛmɔ. Kä go̱o̱rɛ buɔ̱m ram mi te wandɛ. Bä yɛ jiök yɛ Lɔw Nuɛr community. Ɣöö luɔc yɛ tääk kɛ mëëdan yɛ lät yɛn ɛnɛn ɛmɛ mi gui̱i̱r yɛn ɛ jɛ. Nyɔa rɔ̱ kɛ mi nyuur yɛn kööm min di̱t ni jɛn ja nhiam ɛ tämɛ ja binä. Nɛy diaal kɔn ruac. Tin cɛ moc kɛ jealousy. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in pek däär. Ti i̱ cup gua̱a̱th nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ti la cuɔt kɛ rɔ̱diɛn ti la go̱r kɛn ɔ bi nuɔ̱ɔ̱ri pay. Kɛ nɛy ti kɔn in tekɛ tɛr kɛ wur mi cal kɛ Riɛk Macar. Luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min ca ko̱r ca tɛr tämɛ ɛ ɣa̱c ɣöö. Ɛ math ba thokdiɛn ba cot kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bi nɛy tin kɔn tin cal kɛ jiac ɣöö bikɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö mi ci raar rɔɔdɛ tɛt mëëdan ɛ tɛk kɛ word ti cɛ lat. Ɛn ɣöö jɛn i̱ ɣa̱c ɣöö mɔ cɛ bä mac pa̱a̱th. Kɛ ɣöö känɛ ŋa̱c ɛmɛ lat kɛ nɛy ti ri ɣöö i̱ leŋ. Ɛn tämɛ min cup duɔ̱ɔ̱r guäthdɛ cɛ bi nhɔk. December kä ram mi ci kɔn kuëth mëëdan. Mi ci Lɔw kɔn kuëth ɣöö Lɔw cikɛ wä ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö kui̱c ɛmɛ lat kɛ Lɔw mi ci Lɔw ci kɛ rɔ̱diɛn nyuɔ̱th today. Cɛ bi nhɔk ɣöö jɛn ba yi̱ŋ lar ɣöö Lɔw tɛmɛ ca lat kɛ. But mi bä kulɛ lar yɛ. Mi lat kɛ gua̱a̱th mɔ Lɔw la ɛ duun Nuäri diaal. Ciɛ duun ram kɛl. Kä buɔ̱m mi tekɛ kɛ ciɛ buɔ̱mdiɛn kärɔ̱ a buɔ̱mdan kɔn Nuäri diaal. Ciɛ kɛ mëë ca lat kä Nasir kɛ päth ri cuɔp kɛ bäŋuan. Cäŋɛ danɛ ca Nasir ca käp kɔn diaal ɛn a bä raar kɔn Nuäri diaal ni kä Bentiu pan gak. Rɛy lɔkä. Ci lɔc na tɛth kɛ thuk duël kɛl mi cual inyɛ lieth mi ci dee mi cɛ dee mi bath. Ma liadan. Mëë cikɛ rier kɛ gaat nyɛ liɛɛth. Cuɔth dhol mi cɔal kɛ Tɔr Gilɛ kɛnɛ dhol mi cɔal kɛ Kaŋ Makani. Cua buar Nuɔri cua woyɛ kɛn. Cu kɔn diaal te thi̱n kɛ päth ti cuɔp kɛ dhiec ti kɔn kä celebration. Kɛ canɛ dap kɛ wuni. Mi tëëkɛ mi tuɔɔŋ walɛ kä community Lɔw kä jiɔni yɛn Lɔw wä kuɛ a focus kä wä yɛn. Wä yɛn mi wee cäŋ. A wi̱dun ca riɛr kɛ riet ɛ nɛy tin kɔn tin go̱r kɛ nɔ bi Nuɔri pay. A wi̱dun ca riɛr kɛ riet ɛ nɛy ti ci pel rɛy tɛkädiɛn ti thil guam mi wä kɛ thi̱n. Mun ni go̱r ram mi no̱o̱ŋ dääk kä jɛn wä ki̱t ɛmɛ bɛ duɔth raar ɛn täämɛ. Nuɔ̱ɔ̱r ci Kuoth ëëdan ëë cak jɛ cɛ nyɔk ɛ mat. Thilɛ Pan Gak, thilɛ Bentiu, thilɛ Jikäny, thilɛ Lɔw. Okay? Ɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r mi jäl ɛn täämɛ. Nɛy diaal kɔn ɛ tɛ̈r kɛ ko̱ri ɣa̱c ɣöö kɛ kɛn gaat dhuaar ti la ɣa̱c ɣöö. Raan bä mi go̱o̱rɛ ɣöö jɛn bɛ min tekɛ ji̱ bɛ ŋa̱c la go̱o̱rɛ ɣöö ji̱n bi ruac. Ala min lät yɛn ɛn ɛ la̱t ɛmɔ luäŋ ɛ luäŋ yɛn ɛn ɛ jɛ go̱o̱r kɛn ɣöö bia ka̱m raar kän secret ɛmɔ. Ciɛ mi bäk raar kä Lɔw. An ɛ duun Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ciɛ mi bäk raar kä Lɔw ɛ duun Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Mi go̱o̱ri jɛ ji̱ raan ala ɣöö jɛn mi nɛni ram mi nyuän mi la tɛth thokdɛ mi la ruac. La larɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ŋa̱k ɛmɛ tɛnɛ bɛ go̱o̱rɛ ɣöö bɛ wi̱el kɛ ciötdu, bɛ wi̱el kɛ ciötdu, bɛ wi̱el kɛ ciötdu. Mi go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ ŋa̱c ɣöö ji̱n mi la luäŋ ni nyin ku ma la kueth ji̱ mɔ, ma la yath ji̱ mɔ, ma la latdä ti jiɛw kä bɛ kään cikɛ ri̱t ɔ. Wänä ji̱n kɛ wä kä nɛɛnɛ ji̱ kueth success kuɔl wänä ŋän kɛ ben pinyɔ. Mi go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö mi luäŋ ŋɔak i̱ leŋ a jɛn ta̱a̱ la lɛl a jɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nyni bɛ i̱ cu ɣööth. Mi wi̱i̱ wä ruac bɛ ji̱ ɣöö riet. Riet ɛmɔ mi ciɛ ɣöö ji̱, lakin kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu a ji̱ ram mi la kartas a ciɛ ji̱n päm. Bi cu ŋɔk, mi ci cu ŋɔk bɛ mi nan a tekɛ ji̱ bɛ cu ŋa̱c. Kä nɔmɔ ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Raan mi go̱o̱ri ɣöö ti kɛ juc la päli rɔɔdu piny. La päli rɔɔdu piny bä yɛ jiɔ yɛ Lou Nuer community. Kuɛ focus kä mi wëë cäŋ. Kɛ kɔn ready kɛ jɛ. Kɔn Nuäri diaal tin kɔn kä mi wëë rɛy lɔkä kɛ kɔn ready kɛ jɛ. Mi tɛk kɛ Nuäär kɛl mi a bäk raarä kɛ ɣöö jɛn tëë duɔ̱n mi lätdɛ. Guɛyɛ jɛ Nuäär ti kɔ̱kiɛn. Guɛyɛ jɛ Nuäär ti kɔ̱kiɛn. A thil ram mi bäk raar kä yɛn gaat Nuäär diaal ti kɔn mi tɛk kɛ duɔ̱n mi lätdi. Mi tɛk kɛ duɔ̱n mi lätdi ku focus kä mi lätdi. Ji̱ Lou amɔ tekɛ media ɣɔ. Kä ji̱ Lou amɔ te gua̱a̱m ɛnan a ci te kɛɛl kɛ Lɔw ti kɔn li̱wä. Lätni min luäŋä kɛ lätni luɔ̱cni wi̱cu kä min luäŋä kɛ lätni. Cu liɛcni jɔkdu ca wee Jamɛl la jiök la guekä kä la Jamɛl wek kɛ wä. An silent kä ram mi pɛl. Jɛn ciɛ nyuan. Silent ala biɛt ciɛ nyuan a jɛ ruac ram mi pɛl. Ram mi ci maar ram mi pɛl a jɛn an ala ruac gua̱a̱th ɛnan. Mi tɛɛkä mi ci ruac go̱o̱r bɛ ruac thi̱n. Ram ɔ daw pɛlɛ. So ŋän jiɔ yiëë ɣöö cuanɛ wi̱cdan läth kä tin kɔn rietkɛ ɛ nɛy ti ci feel jealous. Kɛ tëë ca lat kɛ ɣöö kɛn cikɛ po̱i kɛ tëë ca lat ɛ kɛn. Tëë diaal tëë kɔn tëë ca lat ɛ kɛn kɛ ɣöö cikɛ pëël thi̱n guic raan ɛ ɣöö bi raan kulɛ cäŋä di rɛy Nuääri. Ɛn tämɛ ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö kɛ ruackɛ lakin ciɛ jɛn ɛ wä kɔn thi̱n. Nuäär cɛ mat kɛɛliw. Nuäär ci Kuoth ɛ nyɔk kɛ luy ta̱a̱dɛ mëëdan mi ci lɛ raan. Lɔcdiɛn ɛ kɛl mi lat kɛ kɛn ɛ täämɛ ɛ kɛl kä mi ca gui̱i̱r ɛ kɛn. So ɛ advice mi wä kä Lou Nuer community wä mi nhɔk yɛn ɛ. A thil ram mi luny raar ɛ nyɔk kɛ luɔc ɛ ram mi tɛkɛ mi ca lat kɛ kui̱ Lɔkä. Wuni ciɛ nyɛ liɛth cuɛ kɔn tɛ juɔc kɛ ja̱ŋ ɛ kɛn kɛ wuni pa̱ny. Wuni Lɔkä ti kɔn ca ja̱ŋ juɔc raar mun lual. Tin guɛc kɛn rɔ̱diɛn ɛ kɛ ja̱ŋ ɛ täämɛ kɛ wuni pa̱ny. Cɛ bä kän cakɛ kɛ wuni ti lat kɛ wec Nuääri kä. Kɛ wuni ti män kiɛn cieŋ bikɛ duɔth la män jɔɔni kɛ män ku feel proud. Cieŋ bi gaatkiɛn bikɛ la rɛɛni bi gaatkiɛn bikɛ feel proud. Cikɛ wuni ti kɔn ti lath kɛn rɔɔdiɛn. Tin gör kɛn ɣöö dee wun wärä dee derɛ feel. Kɛ ɣöö tëë kɛ wuni ti ca rɔ rial kään täämɛ ti gör kɛn ɣöö dee wun wärä derɛ feel. Wuni tin kɔn ti nak kɛ Nuääri kɛn. Kä jɛn puɔ̱nydɛ nhial wanɛ mɛ ba tha̱a̱ŋ Nuääri tin dɔ̱a̱r ba kaŋä kɛn. Nuääri ti kɔn ti ruac. Tin ca rɔ kap a kɛ ciöt Nuääri kä rɛydiɛn cikɛ Nuääri. Ya jama. Guɛy nɛ nan ɛ cuɔmä kamɛ yɛn ɔ yɛn gaat buɔth cär wä kuɛ focus kä mɛ wee cäŋ. Cieŋ tɛk mi di̱i̱t mi a wä thi̱n. An kɛ kɔn rɛydi gua̱thni diaal kɔn a te kɔn thi̱n. Luäk nɛy ti kɔn a te piny mi ti nana. Luäk kɛ kɛ riet ti gɔw. Luäk kɛ kɛ pal. Kɛ ɣöö min ci Kuoth ɛ lar ɣöö jɛn bɛ pɛn guäthdɛ ciɛ bi la ram mi te lɔcdɛ kɛ jealousy. Ram mi ruac ji̱ thok duëël kɛ jɛn wä ki̱n ɛmɛn täämɛ ciɛ wur wur. Kä cieŋ mɛ bäk raadä ji̱ thok duëël kɛ jɛn wä ki̱n ɛmɛn täämɛ ciɛ ciɛk ɛ ciɛk. Kɛ kɛn rem naath ti la lar kɛ. So banɛ ruac ala ɣöö kɛ kɔn Nuääri. Ɛ cuɔmä na mama kamɛ gaat bo̱r cäär. Wa thil ram mi liɛ jɔkdɛ kɛ ti lat kɛ naath. Min dɔ̱ŋ diɛn wɛɛ kä Bentiu. Diɛn nan ma kuayɛ play diɛn nan mi ci ram mi tekɛ yiey mi cɛ liŋ la wi̱i̱. Ciɛ ŋä nyandɛ wä pal mɛ kɔn jɛ liŋ di dhol tɔn nan. Cuayɛ jiɛ la wä dhol nan jɛ kuɔth ni jɛ. Ɛ message mi käm ni jɛ gua̱n kä Bentiu. Ruac mɛ a wek kä gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Bentiu ti lo̱k mi jiɛ. Dhɔr nan cɔal Bentiu jɛn cieŋ a bä kɔn diaal tin mi tɛk kɛ buɔ̱m mi a kɛ Nuääri ti a ci wä raar ni. Nuääri ti te kä Pangak, Nuääri te rɛy Lɔɔkä, Nuääri te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Lat Jɔr State. Kɛn nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ kɛ kar ti jiɛc rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛnan. Ɛn buɔ̱m ɛnan ɛ tekɛ kɛ di̱t ɛ ja̱a̱ŋ gua̱a̱ ɛnan. Kä ŋɛny ɛnan ɛ tekɛ kɛ ca ba̱ny ɛ gua̱a̱ ɛnan. Ɣän bä yɛ ka̱m cuɔ̱m ɛ ɣöö nɛnɛ gaat ti kɔn ɛ ca ria̱a̱ piny kɛ pi̱w. Ɛ jɛn tëkdan. Ɛ jɛn tëkdan kä jɛn töölan kɔn Nuääri. Mi tëëkɛ mi kän ni pɛn thi̱n kä Kuoth. Cuarɛ mi te rɛy Lɔɔkä cuarɛ jɛn gam kɛ jɛn gam ɛnan ɛnɛn ɛn jɛ la ɣöö bia yi̱n jɛ ba lar bä bi dhɔr a ciɛ Lɔw. Guɛrɛ jɛ ciek kɛ mëë ci Lɔw gui̱i̱r kɛ päth. Lɔw ca gui̱i̱r ɛ kɛn kɛ päth. Ko̱r ɛnan ɛ ɣa̱c ɣöö ɛnan ɛ nyieeny kɛn a rɛy Lɔɔkä kɛn gaa Lɔɔkä thilɛ ɣa̱c ɣöö rɔ di̱t mɛ nuɔ̱ŋ gɔlä. Thilɛ gat mi ca naŋ kä Bentiu kɛ ŋi̱c kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö kumɛ dan ciɛ kumɛ ci rɔɔd gui̱i̱r mi la mi ci na cikɛ däk däk kä dho̱rikiɛ. Kɛ nɛy ti kɔn kua ɣa̱c ɣöö kua support kɛn ti la gaat dhuaar. Kɛ kɛn kɔn tɛɛr kɛ ko̱r naath. The same bä kä Bentiu. The same kä Pangak. The same dhɔr mi cal kɛ Nasir. Mi tëë kɛ gat kɛl kä ruaadɛ mi cɛ ŋa̱a̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ. Cɛ ŋa̱a̱ thi̱n kɛ gua̱a̱thdan ŋot ɣɔw kɛ mi gɔakɛ. Cikɛ dee mara gaat rɛw ciɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k. Ɣän bä yi jiök wä mi tëë kɛ mi kän pɛn thi̱n kä Bentiu cuarɛ jɛ puɔth. Kɛ ɣöö gaat ti kɔn te rɛy yieen ɛn täämɛ. Mi wä enemy mi wee kɛ wä wuɔth pi̱w. Ɛ bɛ kɛ wuɔth pi̱w. Kɔn banɛ tööl kɔn gaat tin kɔn in cɔal kɛ kɔn Nuäri. Kä nɔmɔ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ŋu lɛl. Ci enemy cɛ path. Ciɛ dual. Lakin guɛrɛ jɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö gaat köör aŋuan mɔ. An cikɛ dee mɛrɛ nɛy ti dee dhɔr nan cɔal dhɔr Nuäri mi nan. Dee mɛrɛ jakä ɣöö jakä jakä ɣöö pua̱t kɛ jɛ. Lakin tin diaal kɔn lat kɛ thi̱n gua̱a̱th ma cuarɛ kɛ puɔth. Cuarɛ kɛ puɔth kä media ni. Kä cuarɛ ruac ala ɣöö yɛn gaat Bentiu. Bi raan kɛy kä ruaadɛ bɛ ja̱a̱ndɛ bɛ yua̱t mac gua̱a̱th ma ka̱n guir guɛrɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ kui̱ gaan ti kɔn ca wuɔth pi̱w. Dhɔr nan cɔal i̱ Bentiu kɔn gän i̱ yiëërɛ. Mi te ɣɔw kɛ ɣɔw mi te kɛ nyac kɛ gua̱a̱m a bäär ɛ Bentiu. Cɛ da̱k kɛ dup diaal. Mi go̱o̱r ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ banɛ jɛ guiir cɛ ŋäcdan cɛ tuɔɔk. Mëë cɛ wä tuɔɔk kä Joint Force kä nɛy tëë kɔn ɛ te rɛy kal kä UNMISS. Cu nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dapä kä tɛɛr kɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛn kɛ kɛn ɛ cua ta̱a̱ thiëër. Ɛ cɛ ŋäcdan dee ɣa̱c ɣöö derɛ käp. Ɛn Bentiu. Lakin mëë ci kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö kɛn ca ca̱p lät kɛ ɣöö ba dua̱c ni gaan mac. Cu kɛn rɔ yuɔr yiëër yutdiɛn diaal i̱ ŋuan ɛ kɛn cikɛ wä li̱w yiëër. Min bä la̱r yɛ gɔaa yɛn i̱ tin kɔn in gɔ̱r kä media. Kä kui̱ yɛn mi wëë kä front line. Ci riwdiɛn diaal ti ŋuan kɛn cikɛ wä li̱w yiëër. Cu kumɛ cuɛ can cuɛ jek kɛ kui̱ kä ɣöö dee kɛ ɣöö cɛ caap cɛ kɛ yuan mac. Nyaŋ kuay bi nɔɔrɛ cuni a ruacä. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣɔn advice dä a wä kä yɛn gaat Bentiu palä ɣöö mi lat kɛ gat nan i̱ Bentiu ciɛ dhun ko̱o̱r. Mi lat kɛ ɣɛ nyam in tuël ciɛ jɛn. Kän dho̱r kɔn diaal i̱ nyieny tɔ ka̱n kä gɔ̱a̱r ko̱r. Kä ci ji̱kiɛn ci kɛ yɔ̱ŋ tɛ̈r kɛ ni cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ tɛ̈r kɛ kä Bentiu. Ɛ jɛn tɛ̈r kɛ bä gua̱cnɛ diaal kɔ̱kiɛn kɔn te kɔn ti. Lakin mi kän thaak ni pɛn thi̱n kä Bentiu, please. Guɛrɛ jɛ. A guɛr kɛ gɔaa a gɔaa. A gaat köörä kä nyuur. Bi yɛn ca bial kɔn in te kui̱ cuŋä bia rɔ cuɔ mat thi̱n. Kɛ kui̱ gaan ti kɔn. Cuɔn wur. Mi te rɛy lɔɔkä guɔ̱ɔ̱th ɛmɔ. Ca guirɛ ji̱ gak kɛ päth. Kä jɛn ɛ la nɛ ya lär yɛ kɔn gaat tɛ kɔn tɛ bäŋ thɔŋni. Mi te nɛy kä media gua̱a̱th ɛ la kueth na thilɛ nɛ ya jiö ciɛ marä nɛy ti kueth. Ɛ kä kueth. Ŋäcnɛ mi tuɔɔk wanɛ mɔ. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ruacɛ kɛ kui̱ Bentiu. Cuarɛ ja gɔ̱a̱rɛ bɛ tuɔɔk wä nɛ gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Ɣɔn kɛ kui̱ kä ruacni ti kɔn ɛ lat kɛ kä media kɔn ruacnɛ kɛ thuɔ̱k. Mi tëëkɛ mi kä rɔɔdɛ lat a ca la lat kɛ cɛ rɔɔdɛ lat. Kɛ ɣöö kɛn gua̱th diaal ɛ kɔn ɛ lat kɛ ciekɛ min tɛn rɔ köön mi naan. Rɔ köön mi naan ɛ ca nyäl thia̱a̱ŋ dap thi̱n. Mun naan ɛ mat kɛ gaat ji̱ käny kɛnɛ gaat lëëni a la röm dan ɛ naan kɛ ɣöö jɛ röm. Bentiu town ɛ naan. Cɛ dɛmɛ rɔ dhɔr mɛ dee ja̱ŋ mɛ te thi̱n. Lakin mi ŋot ɛ la ɣöö känɛ pɛn tetdɛ ji̱kɛ a ca la dee pɛn tetdɛ ji̱kɛ. Gua̱a̱th ɛ canɛ käp ɛn täämɛ kɔn i̱ dee kɔn i̱ cɔal kɛ a i̱ ɣöö rɛy dhɔaaran kä Unity State mɛ la ciëndan. Ɛ gui̱t. So gua̱th diaal ɛ kɔn i̱ ca gɔr kä piny gua̱a̱th ɛmɔ cikɛ thuɔ̱ɔ̱k. Ruacdä tɛth kɛ Duŋdi̱t Media kɔ Duŋdi̱t Media mɛ cɛ wä bɛ raar ɛ täämɛ. La latdɛ ni ni ɛ waŋ kä duɔ̱ɔ̱r ɛnan ɛ ci rɔɔdɛ lat. Kä jɛn ganundɛ. Mi tɛkɛ gua̱th ti kän kɔn ɛ cop thi̱n cuanɛ jɛ lar ɛ canɛ cop thi̱n kɔ banɛ kɛ cop bä ba kɛ cop. Nɔmɔ bɛ ŋu lɛl bɛ kɔn jakɔ bɛ kɔn näk kɛ pɛth. Ciɛ jɛ kɔ bi ji̱ dhɔaar mɛ jɛ cua go̱o̱r ɣöö mi ca lar nɔ ɣöö a ca bi lɛ liŋ ɛmɔ la känɛ tuɔɔk. An mi lät i̱ kɛ yual yual kä wee ca lat dee ŋak jɛ näk ji̱. Nɛmɛ ɣä lia̱a̱ mi ci ji̱ kɛ cikɛ luny raar. Ciɛ mi go̱r ŋak. So jiɔk kɔn kɔn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ ruac kä media ni, media ni kɔn kɔn cɛ näk. La̱t ni kä media ni kɔn kɛ ɣöö banɛ nɛ kɔn te piny banɛ kɛ bum. Cuanɛ pɛth kɛ mi kä rɔɔdɛ la̱t. Ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ mɛ nan ɣöö ŋɛɛnyɛ te rɛy lɔɔkä mɔ. Jakä Bentiu. Ŋɛɛnyɛ te ro̱l ji̱ känyä. Jakä Bentiu. Ŋɛɛnyɛ te ro̱l Pangak ɔ. Jakä Bentiu. Ciɛ jɛ kä ko̱r ɛmɛ ko̱r a i̱ ɣöö ɛn i̱ a i̱ ɣöö gua̱thni diaal bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Lakin mi tëëkɛ a i̱ ɣöö mi ŋot piny gua̱nan tëë thi̱n. Ciɛ ɣöö känɛ mi ca latdɛ a i̱ ɣöö te kui̱ kiɛɛr känɛ liŋ. Gui̱i̱rä ni rɔɔdɛ. An a ko̱r mi ca rialikä. Bä yi jiök ko̱r mi ca rialikä, ko̱r mi ca guir. Ciɛ ko̱r mi lɛn ŋot baaŋ kɛ ta̱a̱ mi ciɛ kɛ ta̱a̱ ɣɛɛdan. A ko̱r mi ca guir. Kɔn diaal kɔn i̱ te kɔn te kä media. Wanɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p inan bi nɛ kɔn bikɛ luäk. Cuanɛ mɛ kän pɛn thi̱n cuanɛ jɛ puɔth. Gaat kɔn a tekä Bentiu. Kɛ gaat kɔn ti ca rɛ̈t a yiër. Yiër na nɛn yɛn a ciɛ yiër mi dee gua̱n a jɛ jiɛth. A bi ja̱l thi̱n kɛ tha̱a̱ŋ ni da̱a̱ rɛw. A gua̱a̱m i̱ cäŋ a ni ni a puɔ̱nydɛ 2 second diri mɔa. A yiër mi lueŋ lueŋ. Mi jɛ li bo̱r ni thi̱n. Mi wa gaat kɔn a kɔn wa kɔ bo̱r thi̱n. A ba kɔ wa thi̱n. Ciɛ wa kɔ wuɔth pi̱w. Ci dhɔranda. Bi wur jäŋ a bɛ tok cu dɔl. A cäŋ ni ɛn kɛn kɔn nɛy ti kɔn a te gua̱a̱m i̱ kööt ba kɔn muɔc kɛ nyuan. Gua̱nan go̱rɛ käth mi di̱i̱t. Mi dɔ̱ŋ diɛn a la cuɔm na mi dɔ̱ŋ wɛɛ kä gaat köör ɣöö ta̱yɛ jiɛn. Yɛn gaat köör da̱a̱n diɔ̱k diaal kɔn te kä Bentiu ta̱yɛ jiɛn. A la tɔr bo̱rä ni ka benä. Ka benä kä Bentiu kä benä bi ben kɛ kɛ. Dhaŋ a gua̱th tin kɔn tin thieek kɛ gaat. Dhaŋ a gua̱th tin kɔn tin thieek kɛ gaat. Bikɛ ben ala ɣöö kɛn ŋäc kɔn diaal a gɔaa ɣöö ko̱r yɛn kɛn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ tuer bo̱rä ni. La di̱n i̱ ko̱r thuɔr biɛl i̱ bat kɛ ɣöö te ɣɔw kɛ pi̱w. Dɔ̱ŋ bi ben i̱ nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ mec ni tin di̱t ba kä nööŋ kɛ ria̱thkiɛn gua̱a̱m nan ba kä la̱th thi̱n. But dhaŋ gua̱th ti kɔn thiek kɛ gaat. Rial a rɔɔdun kä. Rial a rɔɔdun kä. Kɛ wä jɛn bia gaat bia kä gaŋ tɔr bo̱o̱rä ni ka benä. Ɛ jɛ ruac nan ba kam yɛn amɔ yɛn gaat köö da̱rä. Kɔn i̱ ti kɔn te kä media pal a rɔɔdan piny. Mi ti kä counties ni kɔn da̱ŋ bä rɔw ti te kui̱ yiër. Cu la gɔ̱r i̱ bɛ tuɔɔk gua̱a̱mɛ ɛn ɛ thuun bɛ ten ɛn ɛ thuun bɛ ten ɛn ɛ thuun. No. Thuun ama ciɛ thuundan ce̱tkɛ mëë ca la̱r kɔn cäŋ ɛ kɛn ji̱ a i̱ ɣöödi tɛ̈r kɛ kɔr ca kɔn jiö la liɛp ni mi ci bɛ raar kä kɔ. Ɛ kumɛ ku lät kɛ latdɛ. Mi ji̱ ram mi ti̱i̱ kɛ ɣör kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ rɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ mat kumɛdu. Kɔn diaal mat ram mi tekɛ ɣör kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ rɔ mat kumɛdɛ. Yɛn Lɔw ca dey mi 2000 ca naŋ. Ca naŋ kä Gatdiaŋ kä jɛn i̱ jɛn puɔ̱nydɛ ci bi bi nyieny ni na rɛy gankiɛn bi na nyieny rɛy gankun. Nɔ cä bi ruac thi̱n kɛ ŋa̱c ɛmɛ wee. Luɔcnɛ bitdä kɔn i̱ di cɔal kɛ Lɔw Nuäär. Luɔcnɛ bitdä kɛ ta̱a̱ ëëdan ɛ la̱t kɛ ni nɛmɛ. An yɛn nɛy ti kɔn i̱ te kä media ni lua̱kɛ. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Lɔw. Mi ti gua̱a̱m inan leni mi dee la̱t ɛ lua̱a̱m i̱ te gua̱a̱m inan. Leni mi dee la̱t ɛ lua̱a̱m i̱ te gua̱a̱m inan. Bat luɔcnɛ bitdä. Mäni yɛn tha̱a̱ŋ nath ti kɔ̱kiɛn. Ti ciek kɛ nɛy ti kɔn te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Pangak. Cia tekɛ ŋäc bä ɣöö ci tɛɛr cop. Tɛɛr mi wä kɛn gua̱a̱nan i̱ wa wänä kɛn dhɔriɛn, but ciɛ dhɔriɛn. Tekɛ plan kɛ kɛn pua̱nykiɛn ba Pangak ba yɔ̱a̱n mac ɛ kɛn. Kɛn rɔ̱dan buɔth a kɛn nɛy ti kɔn lat kɛn nɛy ti kɔn ruac. Nɛy ti kɔn ruac gua̱thni diaal kɔn ruac kɛ thi̱n cuarɛ buɔth a. Lakin Nuäär cɛ mat kɛɛliw. Nuäär cɛ mat kɛɛliw. Cɛ mat kɛɛliw kä nɛy diaal tɛ kɔn tɛ ci ka̱c raar kɛ ɣöö kɛn ca kɛ da̱a̱k ɛ politic. But ɛn tämɛ ruac nyieny naath kɛ ko̱r mi cɔal kɛ ko̱r a i̱ ɣöö mi tɛɛr ji̱ kɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ cuŋä diaal amäni tha̱a̱ŋ ji̱ nobin jäl kɛɛnɛ. Mäni tha̱a̱ŋ ji̱ nobin jäl kɛɛnɛ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn bɛ kɛ ŋa̱ raar ɣöö mi tɛɛk kɛ mi kän pɛn thi̱n cuarɛ jɛ puɔth. Cuarɛ jɛ puɔth, cuarɛ jɛ puɔth ko̱n ɛmɛ ɛ tëk naath. Kä yɛn i̱ kɔn ɛ te kä UNMISS kä Bentiu. Mi tɛɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee jiɛɛn kɛ raan kamɛ lɛɛrä. Ca liŋ ɛ ɣöö Riek Bim Top cɛ kuäär ɛ laŋ kuäär dhɔaar in cɔal i̱ commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Rokoni. Cɛ käp kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. Kä reason in käp ɛn jɛ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl ɛ duŋ kɔ ba ca kulɛ jɛ. A jɛn ca bi ca jiɛk kɛn tämɛ ji̱ kumɛ la ɣöö kɛn la go̱r kä jɛ ɣöö ba kua̱rkun ti kɔn tekɛ yɛ ba kä käp kɛ ɣöö jɛn cia ko̱r bi kulɛ tɛɛr. Ba yɛ kulɛ bä nääk kɛn kɛ ɣöö cia ko̱r bi tɛɛr. Lakin puɔ̱nydɛ Riek Bim Top kɛnɛ kuäär ɛ kä li̱w kɛɛl. Cuarɛ many kɛ ɣöö ca ram kɛɛl ca käp, ram ca käp bɔ kɛn. A tekɛ kɛ. Mi waw na anakɛ. Cuarɛ gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat Bentiu cuarɛ kɛ päl lia̱a̱. Gaat ti tiɛn ti kɔn cuarɛ kɛ päl lia̱a̱. Kä yɛn nɛy ti kɔn te kä UNMISS ni mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi wëë kɛ na raar cä wä ni yɛn kä South area dee yɛn wä thi̱n. Gua̱th diaal kɔn ko̱o̱t derɛ wä thi̱n derɛ ja̱l yɛn män derɛ gaat derɛ kä ka̱m raar gua̱a̱th nan te yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛnan tëëkɛ pi̱w. Mi wä gua̱n tɛ̈r mi wä luäŋ ni ɣöö jɛn bɛ naath bɛ kɛ wuɔth pi̱w. Bi gaat ti ŋuan kɛn bikɛ li̱w dee yɛn jiɛn kamɛ lɛr derɛ wä kä South area derɛ wä thi̱n yɛn irɛ kɔn i̱ cal kɛ män. Dee duɔ̱ni wuni ko̱r gua̱a̱na. Ɛmɛ dee la̱r yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Canɛ jaŋ a cäŋɛ dan mɛ cɛ dee mɛ cɛ yiëëth in kɔr. Kä Bentiu mɛ cɛ rom thi̱n. Gua̱a̱k ɛ cɛ rom thi̱n ɛnɛ cu kɔn cu kɛn ɣä dhɔŋ ni ɣöö jɛn ba ca ba kä ga̱r rɛydiɛn kɔc ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö ji̱ a i̱ ɣöö ci kɛn ɛ go̱r bi kɛn cam nä. So ruac mɛ go̱o̱rɛ jɛ wä bia liŋ kɛ rɔɔdun kɛɛl yɛn i̱ kɔn te kä Unity State ɣöö safety gun kɔn. A jiɛn mi la very important then ɣöö kɔn banɛ ruac. Kä mi kän gua̱rɛ ni pɛn thi̱n. Banɛ wä lät duɔ̱ɔ̱r bitdä. Män wä jɛ cop guäthdɛ ciɛ dual kä ji̱. Batdɛ jɛn pɛl ɛn ɛmɔ silent. A jɛ ruac ram mi pɛl. Silent a jɔk ram mi pɛl. An mi lätdi la pa̱a̱thɛ. Cuɔ̱nɛ pɛth kä ɣöö bɛ tuɔɔk kä Unity State. Kua̱m bɛ kän kɔn rɔ̱dan ni guiir guɛr ni rɔ̱dan. Guɛr ni rɔ̱dan. So namɔ jɛn advice in dee kam kɔn. Bi riet kä diaal kɔn mi ben kä ŋäraar bikɛ pek inɔ. Lɔw Nuäär, Lɔw Nuäär, Lɔw. Luɔyɛ täkä dun in tekɛ yɛn i̱ wal. Palɛ nɛy ti kɔn pɛth thukiɛn kɛ ba riet ti jiɛ lat palɛ kɛ ruac. Nɛy ti kɔn pɛth, nɛy ti ci pay rɛy täkädiɛn, nɛy ti raan kɛ tɛr kɛ gar gua̱n la tɛr jɛn i̱ lia̱a̱. Nɛy ti ca Nuɔ̱ɔ̱ri dee mɛ lät kä duɔ̱ɔ̱rä kɛn man i̱ lia̱a̱diɛn. Komi nɛy ni ram mi bäk raar. A ruac jɛ ŋän ŋak i̱ kɔn cieŋ ŋa. Ram mɔ cɛ Nuɔ̱ɔ̱ri dee luäŋ kɛ lät kä. A ran thok duël kɛl. An ciɛ ji̱ ram mi dee lɔcdi bɛy kɛ rietdɛ. Kɔn nɛy ti kɔn ɛ te kɔɔrɛ cikɛ la nɛy ti ŋuan kɛ nyuan ɛ ciɛ jɛ. Thilɛ cieŋ mi bum mi dee ruac i̱ ŋän ciek cieŋ. Bi cieŋ mi bum ruac i̱ ŋän cieŋ Nuɔ̱ɔ̱r. Thilɛ wur mi bum mi ci na dap ɛ cɛ wi̱c ɛ lok. Ɛ ŋäc jɛ wä i̱ ŋän mi la̱t ɛ future gan kä mi dee ruac i̱ kɛ kɔn cieŋ. Ciɛ jɛn. So mi tɛk kɛ nɛy ti ruac inɔnɔ yɛn Lɔw cuarɛ kɛ ri̱t. Cuarɛ wudun bä koc jɛn bia kɛ ri̱t a ku focus ni yɛn kɛ min bi gaa Lɔw kɛ lo̱. Läni mi lät yɛn ani nyinkun. Kɛ yɛn a ɣɔth ti ciek kɛ nɛy ti kɔn a lat kɛ ŋuakɛ. Cia na leny kɛ buɔ̱m. Cia na leny kɛ ŋäc ŋɔani. Duŋdɛ ɣöö mi tɛm mi ci Kuoth a kam yɛ ba lar ci Lɔw a lat. An ciɛ mi jieen ɣöö jɛn dee gaa Lɔkä dee ka appreciate. Dee ni mi ciek kɛ mɛ ca lat dee nyɛli. Rol gaa jiö mɛ canɛ dee ma par wee rɛy täkädan. Banɛ lät kä gaa Lɔkä tu. Ba lät kä gaat Bentiu. Ba lät kä gaat Pangak. Ɛ jɛ lat dan namɛ kɔn in kɔn te kä media. Banɛ gaat kɔn praise kɔ canɛ dap kɛ wuni. Mi ɣä wur mi ruac kä media bɛ bä raar kɛ kui̱ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ tɛth luɔc gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Cieŋ mi ruac kä media bɛ bä raar kɛ min ca la̱t kä Pangak mi ca la̱t kä Bentiu mi ca la̱t rɛy Lɔɔkä. Man dapä mi ŋäc jɛ ɣöö man wuni. But palɛ nyuan ti kɔn in ci pëël rɛy tɛkädiɛn tin ca rɔ kapä kɛ ciöt Nuɔ̱ɔ̱ri palɛ kɛ ruac. Man palɛ amɛ lɛ yɛn a nɛn mi la nakä jɛ ba joc ba joc ba joc ba ŋa̱n ɣöö gɔ̱kɛ. Ci kɛn gua̱a̱m mi tekɛ 3 meter. Ca yɛ cop ɛ kɛn. Ɣöö la ŋa̱l ɛ pɛɛl. Mën ni ɣöö mi tɛɛkɛ man pɛlɛ a kɛrɛ man pɛlɛ a ni kɔn mi yuur rɔɔdɛ. Ciɛ ram mi dee loc. Kä jɛn wä ki̱dɛ mɛ ko̱ Nuäär jɛ a li̱th. Kä Nuäär jɛn puɔ̱nydɛ ci Kuoth a mat. Mi tɛɛkɛ ram mi ci lɔcdɛ pɛl kɛ ɣöö ŋän mi la nɛɛnɛ kɛ kɛ nɛy ti diaal kɔn ruac. Kɛ nɛy ti kɔn ti lar kɛ jɛ Riek Machar cɛ dee mɛ ruëë mɛn ni lia̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö nɛn kɛ jɛn te mɛ thuɔɔk bee guäthdɛ na. Cɛ kɛ mɔc kɛ jealousy kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ ba nɛy ti kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Riek Machar jakä nyuɔ̱nkɛ. An ci ram raan a dee nhorɔ. Kɔn mi tɛɛr kɔn a ci kɔn tɛɛr Riek Machar kɛ ɣöö gatdan Riek Machar tɛɛkɛ mi Kuoth a kam jɛ mi la gip Jinub Sudan. Mi kualɛ cɔn yɛ piny a nyuan diaal a nyuan ɛmɛ ruac raarɛ a jɛ nyuan a nyuan kɛɛl kä nyuan te rɛy. Mɛ ruac raarɛ ɛn täämɛ a thok a jɔw nɛn te kɔn te rɛy. Cuarɛ kä dääk kɛnɛ ram mia̱ kɛnɛ Nuäär mia̱ rɛy. Mi näk kɔn ɛn täämɛ raar. Ciɛ ram kɛn mi ro̱ŋ kɔɔdɛ nɛ nyin kɛ luɔc kɛ jɛn wä ki̱rim. An min lätdɛ dhaatu mi wä dun rɔ pɛn guäthdɛ a jɛn nuɔm bi peey. Kä ɛn nuɔm bi li̱w jiäk. Ɛn nuɔm bi peey kä ɛn nuɔm bi li̱w jiäk. Cikɛ riet ɛmänä ni gaat ja̱a̱nɛ. Kɛ nɛn thukɛ mi ca nɛn kä kuäär kɛl mi la kuäär Jinub Sudan. Mi kulɛ ŋuɔ̱n ni gat mi la gat Nuääri kɛ ɣöö ruac jɛ ɣöö jɛ ni. I̱ min dee la̱t kɛ ciöt ram mi nyiirɛ. Ɛŋu mi nyiiri ni raan? Ji̱ ram mi nyiiri gat guuri nyiiri jɛ kɛ mi no̱o̱ŋ a thok duëëlun. Raan cäŋ thi̱n bi cam kä jɛ kä ɣöö duŋdun mi ci nɛy diaal ti nɛy ti cuɔp kɛ thousand cɛ kɛ nöŋ duɔ̱ɔ̱r mi cɔal i̱ duŋdiɛn ciɛ mi tɛɛr Riek Machar dan. Mi cɛ ben ala ɣöö cɛ la kuäär Jinub Sudan kä gat Nuääri. Ni ciöt kä ɣöö i̱ gat Nuääri mi ruac Jinub Sudan ciɛ mi kui̱ make proud. Mi bi kuäär mi ciɛ bi wec South Sudan bɛ tekɛ mal kɛ tëëdu. Ji̱n gat Nuääri. Diri yɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö cɛ la̱t ciɛ la̱t. Lakin ram mɔ ram la rɛk rɔɔdɛ ɣöö bi duɔl aŋän kä cɛ yɛ luäŋ kɛ län. Ciɛ ram la luɔc kɛ duundɛ. An cuarɛ lak bath ram kɛl ɛ nyɔn naŋ kä community dɛ go̱o̱r ŋän cɛ ŋɛ̈t an ɛ kɔn bä raar. Kä jɔwɛ dan ɛ ci ben ŋän raar cɛ wä feel shame ŋän kä rɔadɛ ko̱ ŋän ŋa̱c ŋɔ. Mëë cä ram ɛ dan ɛ lat jɛ mëë ca wä guiy mëë ca wä ti̱i̱r. Cua wä feel shame ŋän kä rɔadɛ cɛ puɔ̱c. Kä cä puɔ̱c kɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ in tëë cɛ latdɛ kɛ buarkä. Puɔ̱cɛ kɛ wee ciɛ ram mi dee loc. Kɛ wee jɛn ɛ Nuäär thok duël kɛɛl. Kä ŋän ciɛ ŋän Nuäär thok duël kɛɛl ca ŋä dap bɛ la wee ŋän Nuäär. Ɛ ŋän Nuäär mi dee ro̱ŋ thok duël, thok duël da̱ŋ ŋuan diaal. But jɛn ka̱n ɛ dap kɛ dap ɛ ca dap ŋä. Cuarɛ bi guic ni wee min ca ram ɔ mi ram mi di̱i̱t mi ci naath cikɛ dap. Ciɛ mi ɣee wut. I̱ dɔ̱ŋ derɛ nɛy ti thousand luäŋ kɛ mi ruac kɛ. Länyä jɛ ji̱n gat mi duŋ ti̱i̱t mi tekɛ run da̱ŋ rɛw mi te jɔɔdɛ. Cuarɛ a känɛ ni di̱t ran. La guɛyni mi te rɛydɛ mi ci Kuoth la rɛydɛ. Thilɛ ram mi cɛ ca la wä thilɛ unity ni kuɛ kädɛ mi dee bi tekɛ unity di̱t dan. So ti̱ti̱ latdɛ kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn cal kɛ lɔw nuɔ̱t dee lɔcdun jiääk kä ti lat kɛ nɛy ti diɛn kɛ. Lakin nɛy ti di̱t kɔn mi raan ti̱i̱t ɛmɔ i̱ pal piny. Mëë ti̱i̱dun pal piny kɛ gueydiɛn mi wi̱i̱ ti̱i̱di wi̱i̱ pal piny kɛ gueydiɛn. Ci thil mi bi nyɔk kɛ lat rɛy täkädu. Kä ji̱n ti̱i̱ la puɔ̱ran in naath nɔmɔ. Kä jɛn kɛɛl in gɔaa nan jak min jak ja̱a̱ŋ tɔ kɔn bi jiɛn rɛy lɔɔkä walɛ. Min jiɛc kɛ ja̱a̱ŋ rɛy lɔɔkä walɛ. Jɛn ɛmɔ. Duŋ cia ka̱n ni rɔal cäŋɛ dan ni cäŋɛ kueth kɛ yiëë kɛ yɛn ja̱a̱ŋ kɛ ŋut ɛ kɛɛl kɛ ŋut ɛ kɛɛl cia kä dee luäŋ. So mɛ ba lar yɛ gɔaa ɣöö cikɛ di̱t dhɔaar mɔ diaal. Kä ciɛ ciek dhɔaar mɔ kä cikɛ gaat dhɔaar mɔ diaal ruacda. But kɛ nɛy ti kɔn ca dho̱r da̱r rɔ dee luäŋ kɛ yieen kɛ kɛ ruacda. Kä mi ci ram mi ci dho̱r da̱r rɔ dee luäŋ kɛ yieen mi ciɛ jɛ ci ruacda ci a ri̱t ji̱ ram mi dee dho̱r nɛn dan diɔ̱k dit kɛ luäŋ kɛ yieen. Ɛ cuɔmdä nɔmɔ kamɛ yɛ lɔ ɣöö kua focus kä mi wee cäŋ. Mi wee cäŋ tɛkɛ riet mi lat kɛ tɛ riet mi ci ram kɛɛl ɛ lat but cɛ lar kɛ telephone duŋ do̱ cɛ diɛl kɛ jɛ. Tɛ ram mi ci yuat mi cua yɛ ŋa̱cni rɛy tɛkädɛ ɣöö jɛn ɛ jealousy mi ruac. Kɔ mi ca ja̱ŋ juɔc rɛy lɔkä ca juɔc ro̱l ka jiök ca juɔc nikä ca juɔc nikä. Ɛ jɛn go̱r kɔn ɛn ama wee bi dhɔran banɛ cieŋ free. Mëë cɛ rin ŋä cɛ lar ŋä gua̱a̱ ɣöö min tuɔɔk rɛy lɔkä gua̱a̱th ɛmɔ ciɛ mi dee ji̱kɛ ciɛ ci dee raw ala ŋä nyandɔ. Ci dee raw kɛ ɣöö jɛn cikɛ lɔ. The same same mi ca lat ɛ ram kɛl ɛn luɔc yɛn yɛtkɛ. Cua lat bä ram kɛl. Ba riet dee cä luɔc ni jɛ mi ram ɛ ŋäc ŋɔa. Cä rɔ bi nyɔk bä raar kä cɛ riet ɛm cɛ bi nyɔk kɛ mi lar jɛ kɛ ɣöö di̱t ni nuäär kä raar. Mun ni ɣöö Kuoth ɛnan cak nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ilɔw. Bɛ nyier lɔkä bɛ kɛ moc kɛ poy yɛ lɔw tin kɔn ruac. Bɛ nyier lɔkä bɛ kɛ moc kɛ poy kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ ŋu lɛl. Min wëë rɛy lɔkä min guɛc kɛ ca bi luäŋ ba luäŋ lɔ. Bɛ nyier lɔkä la wä kɛn lɔw bi poy ni naan run. Nyier lɔkä ti nyier kä jɛ wä dhɔ lɔkä mi naan rɛ da̱k. Ti lo̱k kɛ jɛ rɛy tɛkädiɛn wä tɛmɛ dee luaal lat. Nɛy ti kɔn ci dɛɛt kɛ lɔw. Bɛ kä moc kɛ puɔ̱c kɛ ɣöö ba ja̱ŋ juɔc. Ja̱ŋ ɛnan wëë bɛ rɔ pär kɛ mi riawä. Bɛ rɔ pär kɛ mi riawä. Cäŋɛ gat mi thil buɔ̱m. Cäŋɛ ram mi thil buɔ̱m. Bɛ tekɛ buɔ̱m ja̱ŋ ɛnan bɛ luɔc jɔw. Dhɔr lɔɔkä mi go̱o̱r kɛ ɣöö ba däk. I̱ ba waŋ. Mi palkɛ. Ɛ nyuɔ̱n nuääri. Dhɔr lɔɔkä min go̱o̱r kɛ ɣöö ba däk i̱ bi gaatkɛ bikɛ cuuc bi mänkɛ i̱ bikɛ cuuc ba wä waŋ. Cɛ bi tuɔɔk kɛ ciöt Jesus kɛnɛ ciöt Kuɔthdan ala Kuoth wec nuäär. This time around bi lɛ niɛn i̱ män ja̱a̱ni ba lɛ buɔ̱r rɔ piny kɛ kuth. Akɛn bi yɛ moc kɛ buɔ̱m. Thank you so much. A jɛn advice nɛmɛ kamɛ yɛn ɛmɔ yɛn iti da̱rɛ wä ti̱ti̱. Bentiu a jɛn gua̱a̱ jɛ inatin. Mi tɛɛkɛ raan mi bumɛ walɛ bumɛ kɛ jɛn jɛ yɛ kä Bentiu. Ŋɛɛny a ŋɛɛny kɛ ram mi te raar a jɛn a te rɛy lɔɔkä. A jɛn a te kä Bentiu. Cuarɛ min te rɛy Bentiu lät ciek kɛ min te gua̱a̱th di go̱o̱r guɛrɛ yɛ mi a guir lɔ. Mi ci Kuoth rial kä wä jɛn thaak dee nɛmɛ thil ram bi duɔth jɔk kɔn diaal banɛ pa̱a̱r ni. An kɔn ji̱ media ni kam rɔ̱dan cuɔ̱ŋ kä ti gɔ̱r kɔn kɛ. Kɔn media ni nuɔ̱ɔ̱ri diaal kam rɔ̱dan cuɔ̱ŋ kä ti gɔ̱r kɔn kɛ. Cu mi la kac nɔ raar kɛ lia. I̱ ba wee ŋäni kɔn ji̱ dhɔaar ɛmɛnɛ. No. Nɛmɛ ɛ duun Nuäri diaal. Nɛmɛ ɛ duun Nuäri diaal. Thank you so much. Nɛy ti kɔn i̱ ciaŋä jäkä ŋa̱t kä bi kubɛ rɛy lakin cu bi rany kä topic ba dee. Ci ram mi bi wen a cäŋ tɛmɛ lo̱k lɔcdi jɛ. Cu jɛ go̱r ɛ wee bi ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan. Ruac ni kɛ jɔw ruac kɛ ŋämɛ. Ruac ni kɛ jɔw unity kä. Mi tɛk kɛ ram bi bɛ luɔc yɔk kä com bi ga̱r raar mi wi̱i̱ wä luɔc kɛ luɔc ɛnan bi ti go̱r jɛ di luɔc ni jɛ. Jiɔni yiëë ɣöö ti diaal kɔn a riet kɛ cikɛ ti dee riet itäm. Mi latdä. Lanɛ ɣöö cikɛ ti dee riet itäm bi la ɣöö mi tɛk kɛ ram mi ŋuɔ lɔcdɛ kɛ mi jɛ ni ɛŋä Nuäär. Ɛŋä Nuäär. Mi ci dee mɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuäär mi nyiɛɛrä ram mɔ tämɛ jɛn cɛ ŋuɔ̱t ala Nuäär. Cɛ duɔth kärɔa. Anɛ wut thuɔɔk duel kɛɛl. So jɛn a lar kɔn. Mi tɛk kɛ raan. Gat tɔy diɛt. Ci wan wa nöŋ a ji̱ rɛy bat cɛ reject. Ya. Nɛy ti kɔn i̱ ciaŋ a request mi ta̱a̱ ruac derɛ rɔ nyɔk a bɛ rɛy. Derɛ nyɔk a bɛ rɛy. Nɛy ti kɔn i̱ ciaŋ request kanydi kuɛɛrä nyɔk bɛ rɛy. Hello, Dijango. Hi dear. Kar yiëër malɛ. Kɛ nɛr yɛn diaal man gɔaa lɔŋ nɛ diaal kɔn ciaŋ lɛt kä malɛ malɛ. Brother Ruɔt ti ka diɛŋ kuŋä nöŋ kuŋä käp kui̱du kui̱ mi. Okay. Kä ɣöö tämɛ yɛn ɛ ri kɔn ci lɛ lɛlä mi cia jɛ, brother Ruɔt. Ci ji̱ nöŋ rɛy, I think network tɛkɛ problem, ha? Ya, ca tua ya, lakin network tɛkɛ problem kä jɛ Ruɔt. Ŋäni ca jɛn ciɛ mar bä rɔɔdä garar. La ɣöö ci kɛ ni bä ŋän kɛ kɛn advice ni da̱r rot tɔ̱tɔ̱. Kɛ kɛn ti kɔn go̱rä bä lar kɔn. Wä community dan, go̱rä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ rɔɔdɛ guirɛ. Kä jal na kɛɛl. Jal kɛɛl ci tuɔɔk kä Kuoth ci a ra diɛn ci lɛt. Guɛy ni na waŋdan kɛ enemy. Kɛ nɔŋdan kɛ enemy. Ɛn a bay panɛ jiɛ.